Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Mi onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 9 tarík Me 2026, aijjar hóbor óilde Butidongot Military Council or torfóttun bom ókkol maijjé dé iín odda Mongdu mare Rohingya ókkolor saike ókkol lezaiyóre thiañ gunái lodde iín, ar Rohingya ókkol ziín niki kemp or mare asé itarar hálot, ar Murung ókkol border or hañsar mare zulumor zoriya táki no farer hoiyóre boyan dedde iín odda ASEAN dec ókkolor mare diba lidar or mocowara soler, Bormar lidar ore dawot sára endilla mocowara hótom óiye dé iínor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot mare ziín Mog bagi ókkol asé, itara Arkanore kobza gorér buli hoiyóre, ziín niki larái gorér héçe fúañti fúañti Rohingya ókkolore edda hótom gorér. Endilla hálotor mare zibá niki Mog bagire usong gorédde Thuaimiya Naing asé, ite Cokto odda Butidongor mazé maijja ziín mura ókkol asé, iínor mare asé buli hoiyóre Military Council or torfóttun becá-becí bom ókkol dháille dé yiánor yó hóbor mutabek zana giyé, goto hailla Thuaimiya Nainga Arkanor Cokto thonor dháke Butidongor odda dormiyani murar mare zaga loiyóre táikke hoiyóre endilla Me macor 7 tarikká raitor 10 baze loitiyóre jet filin loiyóre 100 foijjonto bom ókkol dháille eén hoiyóre yó hoiyé. Foila jet filin tinnán sairgán foijjonto aiyóre bom ókkol dháille, 10 minitor fore Y-12 ziín niki jet filin asé, iín loi aiyóre arekbar becá-becí dhaliyóre endilla giyé goi. Ar Cokto odda Butidongor ziín niki lagaiya mura ókkol asé, murar mare bom dháille, ziín thon ókkol, fara ókkol asé dé, Mogor gáñthi ókkol asé dé, iínot no goré, kintu ziyán niki murar mare asé, murar mare dhoóñr dhoóñr headquarter ókkol Mog bagir asé dé, iínor mare bom ókkol becá-becí dháille, kiyólla Mongdu Butidongor mare murar mare Mog bagir gáñthi ókkol nái, ziínot Rohingyar átiyar dóijje dé itara asé, kintu oinno zaga uínor mare dhoóñr dhoóñr endilla átiyaror gudam ókkol zaga híinor ma asé dé, yiánolla Military Council or torfóttun hóbor faiyóre endilla bom ókkol dháille endilla hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ódode héndilla goto fóoru Coktor mare yó héndilla bom ókkol becá-becí dháille, baade yar age héndilla ekkán diyán aiyóre atikka uggúa dháilto dé, ya becá-becí aiyóre ekkuttúroti urussul dhála curu dórer, ar ziín Thuaimiya Nainge aiccé dé híinor hóbor faiyóre maijjé eén hoiyóre yó military Telegram channel or mare lekédde ettún dahá za. Eha Mongdor mare ziín Mog bagiye usong gorédde endilla tarár noiya hókumot asé, ibár mare tará Military Council ore dáfaiyóre tará aró beci gorí zulum goríbar torika ókkol Mog bagir torfóttun bana noiya noiya thim de feçái, noiya noiya zimmadar banai, noiya noiya zulum ókkol gorédde yiánore dahá za. Mongdor uttore ziyán Dargofara asé, Dargofarar bazaror mare ziín Ruáingga ókkol asé, itará saikel loiyóre bazar goitté giyé, saikel ókkol bazaror mare tíya goráiye, tíya goráiya saikel híin 50cán foijjonto goto hailla 3:30 baze háñzinna ziín Mog bagir membor ókkol asé, hítara uggúa dhái aiyóre, ziyán yar age Nemiye Chau hoitó, 6 lombor Nemiye hoitó, ehón Mog bagiye híyanore tháine 3 nombor buli hoiyóre nam diyé dé, yíanor mare loi giyé, loi zonor baade endilla ekkán saikelottún ziín girós ókkol asé, itaráttun 1 lak thiañr dóre thiañ loiyé, aró ítara hoódde 1 lak thiañr dóre iín laisenor thiañ, eén hoiyóre loiyé hoódde yíanor yó zana giyé. Eha ziyán Chaulegar bazar asé, yíanottún zedún saikel ókkol faiyé beggín loi giyé goi. Baade ehón Ammotto taráttun thiañ loi baiccé mare laisen olla loiyé dé héngor, kintu yar ageyó ziín foóila bodoli giyói dé din asé, ítara yó dé laisen olla buli hoiyóre endilla thiañ ókkol loiyé, kintu noiya aiccé dé hítara hoódde uitarár gín laisen no háçibo, noiya añára aiccé dé hín añárár mohór loi añáráttun diya foribó, endilla hoiyóre ódode Ruáingga ókkolottún thiañ ókkol usól gorédde yíanor yó dahá zar. Ehá, ziín Ruáingga ókkol asé hítarar torfóttun hoódde becá-becí noiya aiccé dé hítarar torfóttun zulúm gorér endilla hárekka dá háraiyóre añára honó dhílla nizor jan basaiyóre táikki dé héçe Mog bagir torfóttun aró zulúm ókkol gorér. Aró hoódde ziín duan ókkol baade saikel ókkol baade ziín thon-thon asé, saike theksi asé, baade borgañrí ókkol asé, halisar gudá ókkol asé, baade ziín ál soóde mecín ókkol asé, baade dán surede mecín ókkol asé dé, iín beggínottún Me macór 15 taríkore ahéri rakíyore endilla list ókkol Mog bagir héçe dibolla farar óice umor átor mare hoói diyé hoódde yíanor yó zana giyé. Endilla tará aijjó hókumot no bana, tará toloiyó gorédde thaimor mare zodi Mog bagiye endilla zulúm gorédde óite gile tará foonor baade Ruáingga koumore gulam banaiyóre hondilla zulúm gorédde hían Allaye zane, yíanor sinta loiyóre añára becá-becí endilla fekír ókkol gorír buli hoiyóre hoódde dahá zar. Endilla zulúm ottisarir zoriya becá-becí Ruáingga ókkol Bútidongottún, Mongdúttún fara sáriyóre Bangladecór mare aiyédde dahá zar, kessú kessú murar mare honó dhílla zindigi gorédde yíanor yó hás goríyore dahá zar. Ar endilla ziyán Bútidongor Fansifara buli hoiyóre asé, yíanor mare Mog bagir torfóttun Ruáingga koumor uore becá-becí zulúm ókkol gorónor zoriya kotole am goijjé, maiyafuaindóre ottisari goijjé, fara ókkol furai de félaiyé dé, iínor gobá hudune endilla vidiyo uggúa midiya ókkolor muúntu socel midiya mare tulí diyé dé, yíanor yó dahá zar. Ar hítara hoódde añárár muúntu añárár fara ókkol sáf goríyore zedún manúic ókkol asé, iínore dola goijjé, dola gorí mari félaiyé, maiyafuaindóre rep goijjé, ar tará din maiyafuaindóre nizagói iínore fottí raitta endilla taráttun mone hoóde héndilla goríyore estemal gorér, kessúre lizai añzai félaiyé, ar héndilla dóri loigiyé dé híin, mazi giyé dé híin, mora dé híanoré bafmaye héndilla monot goré, héndilla Bútidong gorédde no, Ratidongor Ruáingga ókkol, baade Mongdur Ruáingga ókkol, itarár yó gorér buli hoiyóre héndilla boyan ókkol diyé dé vidiyo uggúare onorá saiba buli acá gorí. Tarík 9 mac 2024, añára Fanjira Tañsol farar manúic beggúnore dola gorí ere maiyafuaindóre rep goré, maiyafuaindóre zor gorá de, héçe bútottu añár bafo mari félaiye, añár sára báiyor bou uggúa mari félaiye, añár zamai uggúa mari félaiye. Aijja foijjonto zulúm gorér Mog bagiye terrorist ókkole. Tarár fúañti kessú Ruáingga miliyóre maiyafuaindóre rep goré, morotfuaindóre loizaiyóre zor gorá de, zor gorá diyóre házai félaiye. Héndilla zulúm ín añárar éçe no, Mondu, Busidong, Rasidong, zulúm ín aijjó gorát asé. Ratiya loizaiyóre maiyafuaindóre rep goré, morotfuaindóre loizaiyóre zulúm goré. Bangladecór rifuzi kemfor manúic ókkol ar duniyair manúic ókkol, Mog bagiye ziín niki añáráre aiyóre fotó mariyóre duniyaire dahá, ín bilkúl no, ín ítara basibálla goré dé, ín beggín misá, ín sóiyi no, ín ítara basibálla buli goré dé. Tó añár muúntu 100ttú baré beci manúic mari félaiye, añár baf mari félaiye, báiyor bou mari félaiye, añár zamai mari félaiye. E zulum ín sói no fari 5 mac 5 tarík 2021 mazé añára Bangladecót aigiyói. Baade ín Mog bagiye zulum gorédde hín hodún torika banaiyóre zulum gorédde, yíanoré onorá fúniyóre buzí faijjó buli acá gorí. Arekkáda vidiyo ziín Murung zati ókkol asé, Murung zati ziín asé, ín Bormár mare deri foijjonto tákedde asé. Murung hín ba kessúr Arkanor mazé asé dé héçe, Mongdur mura hañsar mare kessú, Bangladecór raké kessú, endilla endilla táke. Ar ziín niki Arkanor mare asé dé, ziín Mongdur mare asé dé Murung ókkol asé, itaráre Mog bagi dá endilla ARSO torfóttun zulum gorér zoriya táki no farer buli hoiyóre endilla murar bútottun Murung ókkole vidiyo uggúa social media mare tuillé dé yíanor yó dahá zar. Ar tarár Bormísor mare hoódde tará hás gorí ziín ARSO dá Mog bagi asé, ítara mili zuliyóre endilla becá-becí saman ókkol añárar ar Murung ókkolóre endilla bola zuri añçabar gorábar ar endilla añárar zagattún lari der, endilla boóut dhíla goríyoré zulúm ottisari ókkol gorér buli hoiyóre endilla tará elan gorér. Ar vidiyo mare tará hoódde híanoré hás goríyoré dahá zar tará Bormísor mare boyan ókkol diyé, ARSO dá Mog bagi miliyóre códori ókkol gorér, ziín néki nicár dabai ókkol, baade guru códori, baade manúic ókkol añça, oinno mikká eçá uttú eçá kefar gara, yáto Malaysia foóñsa, baade Bormár héça uttún nicár dabai ókkol, guru ókkol ané, baade Bangladecór héça uttún háibar saman ókkol, dabai ocúd ókkol endilla foóñsa, eén hoiyóre tarár vidiyo mare hoiyé dé yíanoré onorá saibá buli acá gorí. မင်္ဂလာပါ။ ကရင်ဖိုက်သမား RSO နဲ့ AA နဲ့ ပေါင်းပြီးတော့ ဒီမှာ မျိုးလူမျိုး နင်းလာတဲ့အခါ ကျွန်တော်တို့ စိုးရိမ်စရာရှိတဲ့အတွက် ကျွန်တော်တို့က ဘုတ်တွေ စိုက်တယ်၊ ခါလာလို့တယ်၊ အမျိုးသမီးကလေး နှိပ်စက်တယ်၊ အမျိုးသမီးကလေး အမျိုးမျိုး လုပ်လိုက်တဲ့အတွက်နဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ထဲမှာ ရောက်ခဲ့တယ် အခု။ ဆိုပြီးတော့ ဒီမှာ နင်းလိုက်တာ၊ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ထဲမှာ ကျွန်တော် ခိုနေတာ။ သူတို့က WY ကိစ္စနဲ့ နွားပါလာလဲ WY လည်း ပါတယ်။ နောက်ပြီးတော့ သေနတ်လည်း ပါလာတယ်။ ကျွန်တော်တို့ကို အမျိုးမျိုး နှိပ်စက်တယ်၊ လုပ်ကိုက်တယ်။ အမျိုးသမီးကလေး နှိပ်စက်တဲ့အတွက်ကြောင့် ကျွန်တော်တို့ မခံနိုင်လို့ သေနတ်လည်း ပါလာတဲ့အတွက်နဲ့ သေနတ်ပါပြီးတော့ သေနတ်နဲ့ အားပါ ပြပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ကို မောင်းပြန်သေနတ် ဗိုက်မယ် ရိုက်မယ်ဆိုတော့ အဲ့ဒါကို ကျွန်တော် စိုးရိမ်စရာရှိနေလို့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ထဲမှာ ကျွန်တော် ရောက်ရှိတယ်။ ကျွန်တော် ကြောက်နေလို့ စိုးရိမ်စရာရှိနေလို့ ကျွန်တော် ရောက်တယ် ဒီမှာ။ ကျွန်တော် ပြောင်းလာတယ်။ အဲ့အတွက်နဲ့ ကျွန်တော်တို့မှာ အားမရှိ ဘာမရှိအတွက်နဲ့ ကျွန်တော်တို့ မနေနိုင်ပါဘူး။ ဗမာပြည်ထဲမှာ အဲ့လိုဖြစ်တဲ့အတွက်နဲ့ အခု ကျန်တဲ့လူလည်း အကုန်လုံး သူတို့လည်း အပြောင်းအရွှေ့ ဖြစ်လာမှာပါနော်။ ဆိုပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ ပထမ ဒီမှာ ရိတ်တံ ရောက်လာတာ။ စိုးရိမ်စရာ အများများရှိတယ်။ နယ်စပ်ထဲမှာ အထဲမှာထက် နယ်စပ်ထဲမှာပဲ သူတို့ အားပြလာတာ။ သူတို့က WY ပါပြီးတော့ သေနတ်ပါပြီးတော့ နွားလည်း ပါတယ်။ အမျိုးမျိုး ပါလာတယ်။ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ထဲမှာ RSO နဲ့ ကရင်ဖိုက်သမားနဲ့ သူတို့ ပေါင်းပြီးတော့ ဒီပွဲတွေ လုပ်ခဲ့တဲ့အတွက် ကျွန်တော်တို့ မခံနိုင်ပါဘူး။ ဒါအတွက်နဲ့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ထဲမှာ ကျွန်တော်တို့ ရောက်ရှိတယ်။ အဲ့ဒါကို ကျွန်တော် ဘယ်ပုံလုပ်မလဲဆိုတော့ ကျွန်တော် အခု စဉ်းစားလို့ မရသေးပါ။ နောက်တစ်ခု ရှိစော်က ဘယ်လိုရှိလဲဆိုတော့ သူတို့မှာ ရခိုင်ပြည် ဗမာပြည်ထဲမှာ ကျွန်တော်တို့ နေလာတဲ့အခါ သူတို့က မရိုလူမျိုးကို ဟို လူဖမ်းတယ်၊ ရေးဖော်ဖမ်းတယ်၊ မလို့ Ar endilla vidiyor boyan ókkol, aró boóut dhílla boyan ókkol, boóut dhílla vidiyo ókkol endilla uçíyoré aiyédde dahá zar, hontará ham gorér, nogorér, kiyólla ham gorér, ki loi ham gorér, inor babote hás goríyoré social media mare ehón gorom ói giyé goi, ar kemp ziyán niki asé, yíano ehón gorom ói giyé goi. Becadiya Ruáingga ókkol zentará endilla yíanottún manúic ókkol, gom gom manúic ókkol kotol gorédde éçe, hontará zimmadar, hone maijjé, inor babote tarár femilir torfóttun hoódde yíanoré yó dahá zar, ar híinor mare endilla kessúye ARSA-r bazai der, ar kessúye ARSO-r bazai der, kintu tarár femiliye sukór dikké de gobá sakkí ziín asé, iíne endilla boyan diyé de, iínoré Bangladecór hókumotor torfóttun endilla investigation goríyoré sóiyi zimmadar ziín asé, iínoré sáza dibou buli acá gorír, ar kemp ziyán asé, yíanoré cánti banai rakíba buli acá gorír. Fúañti fúañti endilla kotol am ódde ói gile kotol goragori óile, ziín APBn fulic, kemp or security force ókkol asé, ítarattún hamanir ekkán rasta niyoli zagói. Kiyólla ítara ekzone maijjé de en goddé ói gile maijjé de ítare tó dóribo, aró cótacóti din endilla bekosúr ókkol asé, inoré dóri dóri ore loi zagói, horai no faittí endilla tará dhoilla boilla kes ot baza, ar dettór mare kes ot baza de fulice dóilla mottor baf maiye ze kessú asé, e kessú beci honó dhilla nizor fuain aindóre súraibolla buli ore kucíc goré de, yián mare tarár uggúa dhoóñr hamani niyoli zagói, yiánolla buli ore yiántun ziín niki moijjé de éçe 11 zonor list diye, ar kadam mare 13 zonor list diye, iín mare endilla amotto fulicor héçe report zaite zaite 58 zon, kessú mare 35 zon, endilla endilla report mare far, ar endilla ziín niki batti diyé, iínottún foicá hamaibóu, zentará zimmadar asé, ítarattún yáto foicá háiyore eri dibou, yáto endilla lamba rasta ókkol asé, ziín niki báfi sailé bútor gua endilla buzá za, yiánolla ziín ehón kemor mazé soledde hálot asé, iínor uore beca beci ocánti ar murubbi ókkole endilla ziín niki asé, iínor babote beci sintat asé, kemor mazé fosad góra bái faredde ói gile kessú kessú maincóttun beca beci faida óde. Yiánolla buliyóre endilla has harbar ókkol ek bosór baade, só mac baade endilla endilla ódde dahá zar. Beca diya héçe bútore ehón Gen Zir kessú kessú membar ókkolor yó endilla kriminal ókkolor torfóttun domki ókkol dedde yiánor yó dahá zar. Baade ziín niki Bormar mazé anatin gorónor baade lótiyóre ASEAN dec ziín niki asé, itarar torfóttun lidarore endilla mitingor mazé uiththó no de, ar zetodin foijjonto Bormaye fañssán propozal ziínore Bormar senior general Min Aung Hlainge ekrar gorí sain goijjé de mamala iínore zetodin foijjonto hál no goré, etodin foijjonto ASEAN decór boithókor mazé ziba lidar óibou ibare no tulé, ar sit ziyán asé yiánore háli raikké. Ar endilla yiántu dui din foijjonto ASEAN decór ziín lidar ókkol asé, aitokkar, itara Filipinor mazé dola óiye de héçe Bormar ziba president senior general Min Aung Hlaing asé, itare dawot no de de, yiánor yó endilla hóbor mutabek zana giyé. Ar endilla ziba niki 48 nomboror ASEAN decór ziba uggúa niki usol tokkar boithók asé, ibare ziín ASEAN dec ókkol 11wán asé, itarar dormiyanir mazé mocowara goijjé, éçe bútore ziba niki Bormar torfóttun hás goríyore interior minister bidecólla buliyóre Hong Keng Sung hoóde ite uiththé, kintu decór representative hísafe endilla uillé yó lidar hísafe uçí faijjé de nái buli hoiyóre yó hoiyé. Ehá ziba ASEAN boithók asé, ibár mazé Middle East or mazé ziín fosad ókkol, larái ókkol ódde, yiánor zoriya ASEAN decór sódori ókkolor uore edda impact aiyédde yiánolla buliyóre, iínor uore ekkán noiya zuhar goríbar babote tarár dormiyanir mazé mocowara soillé. Ar ziín niki energy sector ókkol asé, iínor mazé decór bútottun endilla bout investment ókkol oinno mikkár goríbar babote, fúañti fúañti Bormar mamalare hál goríbar babote ziín fañssán propozal asé, iínor uore kayem asé de yiánor yó dahá za. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yiánolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.